mayambu taramna oksabaga loinana panthoi mangang ni ikoknona khurumjari ngasi su mahawsagumna mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama amu puduna lakjare wari asibu thabirakpana Nikas Takhel khul amada thambal amadi thimbung kauba matai mana ama leiram makhoi anigi nusiraba machanupa ama su leiram machanupa gi mingna tomthun gauram ayuni thembunga na hawatuna nongmagi sintha pangna ba haiduna khulgi pat aduda nga phaba chatkhiram thambal machanupa tomthun gi kada changle aduga achauba hawgolo ne nangbo namisi ayori ne nangbo thabaka mata chatlaroidro chatoinima aduga kaidariba hojikha hawgolo ima paabadi pata chakrabo hauji pung kya tarage ima pung kya tarage habanati paaba chakraba hangmuni nangi do khangna hangba manba ama yauri akhoi ma sidiba achauba ima kaithel dane injang napi khara leirukhige nang thabak chani haibadai ima na chaksu loiraga thambiramabani ima kaithel da amuta chalukhige ko hoi ima thambal kaithel wang mapangkhre tongthen su hojik hagolaktuna masin meya singdoklaba matungda chakhumda changduna chak adu chathoklam matang aduda mataw nganba ado sumangdagi kauri itaw tomthen nang buloi dribo tomthen su imungdagi adu makhum lei lori itaw tholage asi haiduna tomthil ado thabak chanaba thokli thong adu nga silamduna mataw ga puna thokminare lambida tomthin bu ngaujaba nai jakaubi naisabi amana kauri animakto tung onthokduna yenglei karanda ngaujaba nganbana mataw do onsinduna hairi itaw nangse phajadi nungsiba jani laijan nang chatpa mafam kuding hekta leirame itaw nang sidiba mina takhraga lana lawna khrani mi amta dumina leyo laija tomthin hoina leiriba mafam aduda changsilei aduga ta tomthen thabuk chatoira hoi chatoini adudi kona mu phajana thengerasi ko laija ngasigidi thengeba hoi tomthenga nganbaga su thabuk mafam lamda chatkirame laija lambida chatna machinda mathanda sonjai ain adi nuksiba kaurabanina wari sanningiba pakhang ni yesibo ingi irang su amate khangdeba karama pakhang no khangde laija samlakbana mayum adu yore sumangda mama memsa ado chengkhaptuna leirami memsa adu machanupi changlakpaduda kadaida mu chatluribano nangbo hangkraponi ekhai masnaba khoidau sawning kansida hai hangdaba yari brane angang nako yamna hisingano ngang hawro nang thanta dum aise angang gi maongda adum hangdana leineba chathoba ga yaponte asi haiduna laija do imungda changkhirami tawri sengwani masigi angang se phana ba hairu sulaudiba ai sijaninga bazani makhoi mapa machagi marakta leibase asi haiduna memcha ado tarumliba thabak aduda amuk mayon singkhre khul aduda laija dawna phajaba amata leite haibiyai khulgi pakhang ayamba laija da ngauribani adubu ningol mana pamjariba manja adunadi ningol mabu tha oina tawdabagi mami chawna tari numidangi matamni laija hoigi imung ado chak chana ba dawri laijana chak thiba loiduna chak chana ba mama mapabu kau mama mapa oiba ani adusu chak chana ba haiduna chakhumlamda changle laijadi ko na charage hairamduna chakhum adudagi thokhiram mapa thoibana hai mama karigino nasana pi asina chak chaning de haisina asibo aina khangbro nangna khangdradi aina khangadro kaina da mapa aingonda loina taiksinbira isibo hai mama taning de ko nang yumda leiba nangna khangdraga aina khangadro nangko chairamda thongong ngamna sanu ahan thangdane chai chani ko nang memsa handamukti khumba tawrudre chak aduda mayon singkhre masana pibu mapa oiba aduna yamna nungsina tawjabani karida soikhini haiduna senajabani aduna masana pina chak chadaba asida mathamoidadi nungaijaramde asamna namit adusu hawkhre ayukne hanagum thoiba ado labukta thabak suba chatkirami asomda sunganbaga tomthingado thabak suba chanaba thole laija su tomthil hoibu ngairi laija machinda sole chakhrajalo hauji phok tholok trisibu
ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯉꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯗꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯃꯇꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯂꯨꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯆꯠꯇꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯀꯧꯏ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯧꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯨꯝ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯪꯒꯥꯝꯃꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯇꯥꯂꯛꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯪꯅ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯍꯟꯖꯈꯤꯁꯅꯤꯀꯣ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁꯦ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯆꯥ ꯈꯥꯡꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯒ ꯃꯔꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯑꯁ ꯈꯨꯋꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯔꯥꯒ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯅꯤ ꯑꯩꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯌꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯀꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯗ ꯏꯇꯥ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅꯣ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ ꯁꯥꯅꯨꯗ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯆꯟꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯩ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯕꯒ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯣꯡꯇ ꯉꯥꯟꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ
ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯔꯦ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯐꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯠꯅꯥꯎ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯒ ꯈꯨꯠꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯕꯒ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯛꯑꯦꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯆꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯎ ꯑꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯑꯣꯡꯕꯨ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯗ ꯍꯪꯕꯗꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯗꯤ ꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯏꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯉꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯥꯌꯣ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯐꯖꯕꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯒꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯝꯂꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯉꯥꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯝꯂꯗꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯖꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯎꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯌꯦꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯥꯅꯤ 이붕어 낭시모 언톡나 누시 ꯈꯪꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯒ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯩ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ 이붕어 ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯗꯦꯅꯦ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯐꯪꯉꯣꯏꯌꯦ ꯅꯪ 이다 ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯃꯒꯅ ꯅꯪꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯣꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯒꯤꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅꯔꯅꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯈꯨꯝꯃꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯝꯃꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯅꯥꯕꯨꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯗ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥ ꯃꯤꯁꯅꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯤ
Tomthin Leisna bu uba matamda ngahan kay phawdaba ihun ama phawri. Tomthin Leisna gi phajabada bungaw ngawkhri. Tomthin mamit kupta kay Leisna bu yengi. Leisna amadi misna Tomthin da yengduna noi. Tomthin di mondrang amada laikhrabani. Ngan ba Leisna hoina noklamba aduda masada kari kari soi haiduna yengi. Ngan ba matawda amu yengi. Mataw na lairamiyo phiwa maduda ngan ba tablop na soli. Kori no ne khoi taong toisina. Oh. Hausikta Leisabi ani noklami today. Itaw gi mongsidani ne. Itaw. Tomthin do gyanai aduga kaidawgi daw. Kaidawgi daw kai. Nang bungawbo. Lambi sida mondrang ga sanan tawri. Kari mondrang no banang lambi se sanai dubo. Itaw. Nang hausikki Leisabi ani do hobo. Uhawe adu kaidawge. Itaw. Ai ngasidi mabu urubadagi nungsiba haibada masak khangi. Ado kanalo nang nungsisibo karambano ba? Angang bisapidura natraga asang bisapiduro? Angang bisapido. Asamna mataw ani ado nungay raba wari sana duna lakpana haujikti Tomthin gi mayum yarakli. Tomthin mataw da changage hairamduna mayum lamna changai. Mama thamba su mapanda hentak su duna leirami. Ibungwa chawba nang hala abo. Hoi ma hale. Chango matha zauro ngapta. Ngihak leibaga chak thongna batawbiragi imasu. Hoi ma. Asi haiduna Tomthin magi kada changki. Namidangi matamni. Tomthin chak toktuna magi kada pothanaba haiduna changi. Mahak phana kuina tumthaba yaramde adabu Tomthin Leisna gi wakan khanna adamak tumthakri. Mathangi namitni Laiza Tomthin hoibu ngairi. Ngaktang leibaga nganbaga Tomthin gasu thabak chanaba tholakli. Ngasidi ngan bana hana kawi. Laiza, kana ngai no nangbo? Kana sangai di datangan ba? Oh, adudi ikaw song lagi. Asi haidu na makoy ani adu sakri. Laiza, khamba sungamda. Chatkri ba Tomthin da yengdu na lehawi. Karigino Laiza dam koy dubo. Kaurasa dum chatpa yarbado. Nangai jaramido nushiro. Tomthin kumlakti. Makoy sum lakpana thabang mafam adu yauraduna thabak suba hawnakri. Ngasi su ngarangi matawgum Leisna amadi misna ising sokpalaklami. Tan chanaba haigadra. Tomthin hoina halakpaga mapa chanarami. Tomthin matawdo asunduna hairi. Itaw, amukta haibiyo ba? Ngan ba Leisna hoina leiriba mafam aduda sakhi Tomthin di u pambi amagi makhongda leptuna lehawi. Isan sing karino mata hangi ba? Misna na. Kari haibigadaba no ibong. Isan, nangi naman nabise, aikoy itaw na nungsiyong tahabiyo na ingonda takpadagari. Isan hoibu kari kaliga. Ibong, hayeng pong anida, mapam asida lakmiro, aduga paukumda, bizarage, adudi aikoy sa muchatlage. Ahoy. Leisna amudi misna sumayumong bamaranyay dahan kre. Tomthin changagto na matawda, kari hairambagi hainahangi. Ngan baso misna hoy na hairambapong namakto, matawag mapamda liduna kangali. Mathangi numini. Numitumadi unasi haikiba na tabak adu chatre. Nung thalgi pong amataba matamda mataw ani hainakibagi matong ina. Leisna hoy gi khongi pukri adu dalaami. Sumlakpa na hainakiba mapamadu yoragli. Leisna amadi misna su phajaba phijo na leiting duna unasi haikiba mapam adu dalagli. Nupa ani dusu laktuna leirami. Misna na. Kayam kuiragi ibong. Ngan ba na? Ngaktang oire. Ibong, ay ming na Misna kawi. Aduga ita asigi ming na Leisna. Ngan baso, makoy gi maming singadu tay. Misna ga ngan baga ama, Leisna ga Tomthin ga ama. Tomthin Leisna gi manakara oirap na pami. Aduga tablap na. Leisna, ay nang bo, tamoy siyang nusi. Ay na haizabase, ang tuyabiyo. Ibong, ay su ibong bo, tamoy siyang nusi. Pakhang Leisa ani ado nusi-nusiraba wari kaya sanari. Namitumaso nungay na hawkre. Hanagum, nupa ani ado thabak chatnaba tholakli. Laiza ngasidi thawna amagaloy na nusi phongdokani haiduna lakpangairi. Tomthin Laiza po ubada aduki matik hainadre. Adubo chattaba yadaba na lai. Laiza Tomthin bu kauri. Ta Tomthin. Kaidarage Laiza. Laiza thawna gumba hankibagum tawi. Maduda Tomthin na makatari. Laiza, nangna sumani tawbuse khangdaba mina lana launakini. Aduna matung manaw lambida ngairamganu.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯃꯤ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯈꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯤꯇꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯏ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯀꯞꯅꯣꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯊꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯊꯤꯡꯂꯝꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯦ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯍꯟꯕꯅꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ kapchau mara leirabi nangni kapchau nukside khangna tawjarubagi mahini khanjarage waraude kanabasu waraude kauthok nangi wakansu ai kauthok batan lage asi haiduna pena kapchari asana tha ani ma haujankhre tomthin amadi laisnagi lohongba su loikhre nongma laija do mathanta khulgi pukri ade ising sopala ami ising sopagi halakpa lambi dani chawren miyoi ahumga lambi nakanda laija bulak bangai laija chawren hoina lepiba mapa adu landuna chike dawi aduda chawrena laija nangaina haibasi yaroidro ta chawren ai hana pakhum pi sakhrabaduni adu oiradi nang asidagi aigi nubi oiba tabani asi haiduna laija khudang du paigi tawri adudagi laija asawba amaga loinana khupakna thajinkiba khangaude laija na tawri bado chawren dadi achakpa maida gi haibugum thokre chawren sauna laija gi makhut ta paiduna chingba hori aduba chawren gi makhut to kanagumba amana paire laija kanano khanna no khalakpani ganba oiramba aduda ganbagi tungda laija sensilai nupa nupi do thamamaga chatkibana nagi afaboini kariba nang dum chatkibana afaboini natrabadi nganbagi iti khangangani makhoi sing adu hauna ruba tawdana phudatnari nganbana phuba sum henjilaklami madudagi makhoi chenakre laija nganbada thagat ohei kaya hairamdana chakre namidangi chak chanaba matamni nganbagi imong ado chak chari nganbagi mamana asawa ima hayingdi napi hainaba chalagadabani koi chagi kaino ima aduk thuna kana noisa atai kana sunate da laija buni nganba laija na hairpa da mathamoi da harauje mama su khangre machana lohongba si yaningle haiba mathange iyukni nganbagi mama mapa asa athakpu duna memcha hoida laktuna lohongbagi wari saram tha amasu haujenkre laija gi lohongba nameni mama mapa ani dusu machada afaba pawta kaya piramduna hankre nganba magi kada changai laija nganba changakwa duda khudai amapi nganba su pirakliba khudai adu lauduna hongdoklami ta nganba nanai nupi bu punsi supagi oina thadokpi ganuko ipu reiba amadi inim ikugi thawgal tawba ngamba oijagi ko
ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ